Dúgait. Dis mar good. Cad sandwich? Saibh sanam dom. Agus cin é siú? Tá mé sé bliain deagdís. Agus cobal cóniart? Tá mé na coní dúna ná. Cearclór. Saibh, inis dom beagání fuad féin? Well, saibh sanam dom agus siaran an sinna tá arm. Is as sasna mé. Rugu mé sa bhliain 1996 agus tá má brethla ar an futhúlá de Aibreáin. Tá mé na coní dúna ná. Agus tá cahra sa má triallach mé féin mó tiismóirí agus mó drafúr. Blana de saniam de mó drafúr. Agus tá si trí bliain deagdís. Tá si scoil seo le lamsa. Agus is doctor maiad. Agus tá chat gas stór a gcuin in na. Go háling, cearclór. Saibh, cad é do thuairm faoin scoil seo, an dat níon sé leat an seo? Is bralam an scoil seo. Tá alán cardide agam an seo, agus is cónathóir mé, agus is bralam sin ceapam bíon an crack níos fearr ag na cónathóir. Ag na cónathóir, cén fágad neir tú é sin? Níl is agam ach támuid le chéile gColáiste agus támuid gosú plán. Se, go háling. Cad iad na hábharí dhéann tú ar scoil? Oh, well, Janam, Ghaeilge mata Frankish, Béile, agus an sin physic, chemic, béil agus an Latin. Latin. Agus cad éon tábhar is fearr leat? Latin an tábhar is fearr lam. Cén fá? Well, tá sé anna laiciúil agus éasca a agallamh ceapam agus tá an múnseoir an túsal bret go hanua. Cén fá ceapan tú gúil si go hanahá? Well, tá sé anna granmhar agus ceapam is duine sprágúil. Go háling ar fad. Cá raibh tú ar léonnta siran bliain se caite? Hui mé agus má bhaintear go dtí an rank. Gasara téanmuid go dtí an áit céine an ferm in na sléifte os ceann gras I Provence. Tá sé go híontach. Bhuaimid an sin an bbliain seo thugainn seo caite le haig gá seachtain ceapan. Agus caitheann muid na léithanta ag snámh sa lach agus ag déanam siúlóidí móra sa sléifte. Agus rud go sú seo. Ja, sin go háling ar fad. Cad a dhéanann tú ag na deirí seachtainna? Tar éis na scoile de Sathern, téan mé go dtí an hála sport nó go dtí an leabharlann agus déanann má stadar an sin. Agus an sin de danig téan mé go dtí an hála sport nó go dtí an leabharlann a rís. Agus an sin tar éis an leabhain téan mé go dtí na siopa le má cairde nó go dtí an drama ag siopadóireacht. Go háling ar fad. Fecinn go bhfuil tú ag caithfh é de scoile. Cad é do thuairm faoin é de scoile an dat níon sin leat? Is máthlam an é de scoile. Capam tá sé éasca agus tá sé anna compórdaach ach tá chuir sé stop de an comórtas idir na chalíní ach An bhfuil an comórtas go donna idir na chalíní? nó nach míonn siad ag caithfh é de scoile? Níl is agam mar tá é de scoile agam ach ceapam tá é de scoile anna laiciúil. Ar bhí se leat scéal granmhar ainstom, rud actra granmhar a bhaindit. An bhliain seo caite, nuair a bhí mé ar má leitheanta saoire le má bhíonseir. Bhí má drafúr agus mise ag fannacht sa chalet dar cuid féin, agus bhí sin go híontach ach láháin dair mé agus thuí mé go dtí an doras agus níl mé abalta an doras a oscailt
agus an sin fuair mé maidir fuair, agus ní raibh sí abalta an doras oscailt achard ach an sin tar éis cúpla nóid bhí plán agam agus an sin bhí sí ina sí ar leach na fuinneoga ach bhí sí agallamh a léam amach agus mar tá mé de fuair go hionntach thug mé sanc beag dí agus an sin léim sí amach agus buchas le déana ní raibh sí goirte ach bhí sí anna crosta lum agus an sin thuí sí go dtí má dáid agus bhí sé abalta an doras oscailt. Gohann go sin anna gran mar a fad. Cén sort ceol is fearr leat? Níl is agam, is maithlam gasáis ceol ach ní maithlam an ceol clásicach. An ceoltar fearlam Leonard Cohen, mar cúpla bliain ó hin thug mo tuismitheoirí ticéid de ceolcharm Leonard Cohen agus bhí sé go hionntach. Se agus bhain tú an tanna bhas. Cad iad na planna atá agat don todhchaí? Well, báhaithlam leis a dhéanamh sa ollscoil, Beidir gColáiste tróide nó ollscoil Sasna, agus báhaithlam a bheith mo gachúir, agus báhaithlam a bheith ag taistil freisin, Beidir go dtí mar go theas, agus ach tá sin a lán airgid, so níl is agam. Gur raibh míle maith agat. Béaltriail.